Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Uanga ateqarpunga Dagmar. Ullumi videoliartarneq eqqartussavara neriukkama aamma allat saqqummertalissasut. Qalipaatikka allaanerupput, inissisimaffiga allaanerugami. Kisianni taanna pivallaarnani pisussaariarama soqutigerpianngilara. Aallaqqaammut videoliortarnermi pisariaqartitat assigiinngitsorpaaluupput, immaqa akisusinnaalluni aallarterlaajugaanni, kisianni atorluartaraanni imminut akilersinnaasorujussuuvoq. Aallaqqaammut videoliuk pingaarnerpaajuvoq, compact camera atorsinnaavatit, autofocusitaqarpoq atorsinnaalluarlutit. Kisianni uanga una pigivara Panasonic HDC SD60. Immaqa ukiut pingasut sisamat qaangiupput pisiarigakkuli, YouTubemi allami videoliortaarusuleriarama aappama juullimi tuninikuugaminga, qujanartorujorujussuarmik. Ullut tamangajaasa atortarpara, pinnersarlunga videoliortaleramali. Kamera stativeerannguaq una Pisiffimmi Elgigantenimi pisiarivara. Ima pinnersartarfeqarama qutsilaartumik, taava una uunga ilillugu pitsaanerusarami. Pitsaaqutigivaa uuma filmiliuutit immiussileraangama imminut isigisinnaagama imaasillunga, aajuna fjernsyni imminut isigalugu imaattarpoq, taava aajuna stativertaqarpoq. Takusinnaanngiinnarparsi iluamik, tassa taanna imminut saatsillugu imminut isigilluarnerullunga atortorujuusarpara. Taava stativi immaqa ima angitigisoq atorfissaqartinngilarsi apeqqutaavoq sumut kamera ilisarniarnerissi. Uanga inga angisooq atortarpara uani issiavimmi issiallunga ilitsersuusiussagaangama. Taava nerrivimmi ilillugu una qulleq, taava alla inga qulleq ikunga ilillugu, assersuutaannaapput kisianni. Nuattorujorujussuugami isikkuluttorujuulluni, pinnersaatit qujanartumik isikkoritsinnerulaarpaat. Taava tulliani qulliit uku atortarnikuunngikkit, immaqa ilisarisinnaavasi ima qaamanerinnaatigut uku LED-ummata blåskæreqartarmata, immaqa ilisarivarsi. Blåskæreqartarmata nuannarivallaarnagu, qalipaatit allanngortittaramik nuisitakka, ima Lysbutikkimi aperisimavunga ikiorsinnaaneraannga immiussisarama, qullermik pitsaasumik pitaarusullunga, taavalu ikiorpaanga akisunngitsumillu nassaarullunga, pære pingaarnerpaajuvoq, pære atugara, ima taanna kisimi pingaarnerpaavoq, kisianni ikkoqqaffia apeqqutaavallaarnani. Lysbutikkimi aperisinnaavusi ima qullersissagussi, taava ikiorsinnaavaasi, taassuma arnaq piginnittut pitsaasorujussuuvoq pikkorissorujussuullunilu. Taava ilinniartooreerlunga naammassigama imminut tunilaarnikuuvunga bærbarimik, bærbareqqaaqqaatigivara, allamik bærbareqqaarnikuunngisaannarpara, suli atorpara, suli ingerlalluartorujussuuvoq, videoliakka allamik killormut ajorpakka, taamaallaat uanngaanniit 2010-mi pisiarinikuuara, sulilu ingerlalluartorujussuulluni. iMovie iluaneereerpoq, tassanngaanniillu videoliakka tamarmik killortarlugit, videoliakka killulaaginnagassaagamik tamatigut. Imannak eqqumiitsorujummik sanaassaannginnami atorluarsinnaasorujussuuvoq iMovie. Taava Windowsimiittoq Movie Makeri atorsinnaanngilara, crashertuaannarmat atoriartarnikuugaluarpara qangali, kisiannili atorsinnaanngingaarmat, susinnaanngingaarmat nuannarinngilara, qiviarusunngilara, attorusunngilara. iMovielu misilikkakku aatsaat taama pitsaatigisumik video killumik misilitaqarpunga. Taava tassa taakkuunerupput fysiskimik pisariaqartitatit. Taava pisariaqartitatit aamma internetti, ima video amerlasuut ikkuttarniarukku imminut akissaqartinnissaa aamma eqqarsaatigisariaqarpoq, ila aningaasarsiutiginngilara videoliortarnera, nammineq sunngiffinni suliarivakka. Internetsimut akiliisinnaasartorujussuuvoq, siullermik sapaatip akunnerani pingasut ilisarakkit taamaammat akisoorujunngorsinnaasarpoq. Taavalu pinnersaatinik misileraasarui, saqqummertorpassuit pisiarisarniarukkit aamma akisoorujunngorsinnaasarluni, kisiannili illit imassaat nammineq aalajangigassarivatit qanoq ittuussanersut, taamaammat qanoq akeqapajaartarnersoq, ima pinnersaatit tungaatigut eqqaasinnaanngilara, inummit inummut allaanermut, ilai akisuut pinnersaatit nuannarivaat, ilai akikitsup nuannarivaat, uangali tamanut, tassa tamanut ammavunga uanga. Taava neriuutigisaraluarpara suliffeqarfiit saaffigisinnaassagaanni, soorlu tunilaarlunga taakku una misililaaruk pitsaasorujussuuvoq, taamaammat illit misilikkusuppiuk, videoliarnilu eqqaallugu qanoq iginerlugu, soorlu taamaattunik misilittagaqarusussinnaagaluarpara, kisianni nunatsinni kanalit imaattut nutaajummata soorunami iluamik saaffiginnittoqarnikuunngilaq. Louise eqqaassanngikkaanni kukilerisartoq, kukikka uksuliarinikuunngikkaluaraanni nuisippara naluara sooq. Kisianni misilinnikuuara ataasiarlunga kukikka suliarivai akeqanngitsumik, taava uanga videoliaralugu takutillugu, taamaalerusussinnaagaluarpara, kisianni pisiniarfiit tamarmik akuersinnut ajorput, taamaammat imaassinnaavoq illit uannit iluatsitsinerusutit, asuuku naluara. Taamaammat kisianni tamaat eqqaassagaanni aningaasarsiaqarnanga ingerlappara, sunngiffimmi soqutigisarigakku, nammineerlunga pinnersaatit nuannarisorujussuakka, meditationit atortarpakka eqqissisimaarusukkaangama, eqqissiivillunga pinnersarujoorsinnaavunga unnukkut 2 timer ingerlanerani. Taava pinnersareeruma aninngikkaluarlunga arlaannik takutinngikkaluarlugu pisareernikooriarama ingerlateqqiinnarpara videoliorlunga. Taavali aallarteqqaarama imanna inisseqqinnaarluarlunga oqalulluarniarsaralunga, imatut immiussivunga nalornikusallunga, tassa pissutaanerpaarpaajuvoq, nalugakku isiginnaarneqassanersoq, soqutigineqassanersoq imaluunniit isiginnaartartoqassanersoq, massakkut allarujussuuvoq isiginnaartartoqarluni, nalunngilara isiginnaartussaagissinga, taamaammat immaqa kamera isigigaluarlugu ilissi takorloortarpassi oqaluuterujoorlusi. Neriuppara ilissi aamma saqqummillattaasalerumaartusi imaanngitsoq uattut videonik amerlatigisunik anguniarsaripallattariaqassagissinga, kisianni isikkut assigiinngitsut, tamatta assigiinnginnatta uanga, soorlu isima inissisimaffii allaanerugami, imaassinnaavoq illit allaanerusoq, taamaammat isiginnaartussanik aamma allanik immaqa isiginnaartoqartalertussaassallutit, øjneformi, isikkua peqqutaalluni assigiikkusarpassuk, taava illit isiginnaassallutit aamma nuannarissammatit, ima nalunannginnerussaammat qanutorpiaq qalipaat ikkutissanerlugu, immaqa uanga allaanerungaarami suli nalusarlugu qanutorpiaruna ikkunniarina, soorlu taamatut. Taamaammat amerlasuunngorutta nuannerninngorluni, isumassarsiarpassuit nutaat takkuttalerlutik immaqalu YouTubemi ingerlasartut taakku ingerlaqqittalersinnaassallutik, uanga nuannarisorujussuussavara allat aamma saqqummertalerpata. Aamma pingaarutilerujussuuvoq uanga isumanni ima pinnersaateqanngivillutit nuisinnaanissaq, arnat ilaasa sapertarpaat pinnersaateqanngivillutit nuisinnaanissartik. Kisianni uanga nammineerlunga ullut tamaasa pinnersannginnama, suliffinni pinnersaqqarpiarneq ajorama, sungiusimariiginnarakku uannut nalinginnaasuuvoq pinnersaqqananga nuissagaluaruma uanga kanalinni. Neriuppara takullattaasalerumaarlusi, neriullualu una video takinaarnagu naatsunnguutinniarsarivara sivisoorujummik eqqartorsinnaagaluarlugit. Nuattorsuugamalu utoqqatserpunga, isikkora allaalaarsinnaavoq, nipera allaalaarsinnaavoq, kisianni neriullunga qanittumi videoliakka iluamik ingerlaqqilerumaartut. Ajunngikkisi, takoqqiliivippugut. Bye.